Saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana mũthenya waku ũendee kwĩthĩwa wĩ wa kwaĩla, nĩna ũkethya na nothokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo wa saa 7. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na twambĩlĩlya, athaithi ma kanisa wa Eagle Rise Christian Church Ũkamba wa Athi River nĩmalasimĩkie kũthaitha nza wa kanisa ũsu ungu wa ũsesei wa maovisa ma volisi, vala mũtavany'a woo nake eendeeye kũmanenga ũvoo aũme elĩ ala eũkanĩtye namo kuma Ilovi nthĩnĩ wa kanisa ũsu. Mwanĩko ũyũ wĩwetwa ta umanĩte na ngusanĩsyo sya ũtongoi wa kanisa ũyũ kwingĩva, athaithi mayasya moosie ĩtambya ya kũthaithĩa nza ĩtina wa kwĩthĩa mũtavany'a Kioko ameteele nthĩnĩ wa kanisa ũsu. Tuombe viti ili waweze kukalia. Hii ni kitu mbaya sana. Ni against, see, actually this is sin against humanity. Kwa maana sasa washirika wanawezaje jenga kanisa na wakuje watolewe nje, waletewe mtu ambaye hawamjui hata? Hatutaki kuwa na Shakahola ingine hapa. Tuweze ukatolewa mtu kwa bush, atuletewe kwa kanisa. Hiyo tumekataa. Wakatafuta uwanja, wakajenga kanisa. Si kuna sheria ya public participation? Hao washirika hawakuhusishwa kwa vyovyote vile. Wanaamka Sunday, wanakuta maaskari wamewazunguka, wanakuta orders zinazungushwa huku, wanaambiwa mambo ambayo hawajui, na wanaambiwa ati wachungwe na huyo pastor. This is very shameful. Serikali tafadhali, na Registrar of Societies, come to aid ya mambo haya. Nashangaa kama Kenya kuna sheria. Nani huyu anaweza kuja akaamua ati atafukuza watu wengi kama hao? Watu wamejenga kanisa kwa sababu ya jina. Watu wamejenga kanisa, wamenunua uwanja, wamefanya kila kitu, alafu leo wanakaa kwa jua. Sisi wenyewe, baadaye tunapata mwingine anajileta, anajiita bishop. Na mimi sijaimjua, hata sijaimuona. Hata huyu tunaletewa hapa, tunaambiwa ni ndio pastor wetu. Watuondolee ule wetu, hatumjui na hatujaimuona. Ile sisi tunaweza omba, tunaomba tu Mungu tu atusaidie na serikali tusaidie. Tuondolewe hii maneno kwa ajili hii sio maisha mazuri. Tunaabudu Mungu kwa jua, kanisa letu ndio ile, sisi washiriki ndio tumejenga. Na hakuna mtu anaingia kwa kanisa kwa ajili ya watu watatu. Saa hizi watu watatu wa kanisani ndio wamekaa kanisa, kwa kanisa sisi wenyewe tumejenga. Tumeanza kutoka kwa hema mpaka mahali tumefika wakati kama huu. Tumechomeka na jua wakiwa wamekaa kanisani. Tunaomba tu Mungu atusaidie tu, atuondolee watu kanisani yetu, tuendelee kama kawaida. Ĩtu ya wia nĩyĩendee kwĩkũmbĩla kĩlio mbunge kya Mbeere ya ĩũlũ kaũndĩnĩ ya Embu, ĩtina wa atongoi elĩ ma ngalĩko ya ũlei kumbũla nzeke sya kana ve na ũtonyekanu wa atongoi amwe mũlengonĩ wa UDA kwenda kũya kula nthĩnĩ wa ũsakũani mũnini ũla wũkĩte kũu Mbeere. Ũla ũnaĩ minista wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Justin Muturi na Lenny Kivuitu maineena nĩmaweta kana mĩvango ya kwaĩlya ũsakũani na kũsiĩĩa ũng'ei wa kula ii nũendeeye. Ai, vai mũtiraũga wega. Nĩtũkũnyinyania. Kanyamba nĩmwĩre. Hii maneno tunasikia ati hata akishinda ataibiwa. Si waibe saa hii. They can even, if UDA can want to declare, they can declare now that hakuna uchaguzi, and then they can declare whoever they want to declare. But we believe Kenya, there is sanity, there is democracy. And anybody planning to steal an election at this time is ill-advised. Is very ill-advised. Not in Mbeere. In Mbeere, hebu tumesikia ati wanapanga huko Nairobi, watu wanachukua kura, watakuja, watatukuta. Watakuta wananchi wa hapa. I have no doubt that Karis is the best. Forget about stories about people who are planning to come and rig the election. Again, I may repeat my famous quote, "They have dialed the wrong number." It is the wrong number to dial. Think about rigging elections in Mbeere North. As you've heard my brother Lenny explain, the people here wako macho. Na tutawajua kabisa. Hao wenye wako na hizo hisia, tutakabiliana nao vilivyo. But we are very clear ourselves, and just like my brother said, we want a peaceful campaign. Karish has been doing his campaigns very, very peacefully, just talking to people, explaining himself, explaining the strategies that he needs to employ once elected. Those are the stories about people, government doing this or the other. For me, I think it's hot air. Tũisonga na mbee, makundi ma kũtetea aki sya mwene nthĩ yu nĩmamyenda mbunge ya kaunti ya Mombasa kũsyokea syĩkalo na ene nthĩ kana public participation, kũmaelesya mawalyũku ala matwaĩĩw'e kũkonĩa kwĩyũmbanĩw'a kwa budget ya mwaka wa 2025, 2026. Nĩmaweta kana ũseũvya wa budget yu ũyatĩĩte mĩao ĩla yaĩlĩte ta kũmũkonĩa mwene nthĩ nĩ kumana na mawalyũku ala mekĩtwe na mwene nthĩ kũlea kũmanyĩthw'a. Matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa makundi aya, Zedekia Adika, nĩmenda ĩseso yĩĩ yĩtwaĩĩw'e yĩna umĩlu nĩ kana mwene nthĩ wa kaunti ya Mombasa ndakethĩwe kĩvindunĩ. If you look at the control of budget, we had a budget of 17 point something billion. But if you go to our website to date, the people of Mombasa passed a budget of 15.4 billion. So how did it rise from 15 to 17, and where was the participation of the people in that process? So we are saying that supplementary budgets, they may be necessary, but when you pass them, tell people that we have passed this budget. Yeah? And we also want that people participate. What is the essence of taking us through a budget process from August to the end of almost June? Then within 3 months, you pass a supplementary budget that alters everything. It does not make sense. But the county has a duty, has resources to conduct civic education. And so we are saying that this petition, by the end, we must see civic education as live as it should be. Mũũngamĩi wa amũika nthĩnĩ wa nzama ya FKF kauntinĩ ya Masakũ, Festus Mũtukũ, ũla ĩngĩ wĩsĩkĩe ta Bobby, nĩwaumbũla kana nĩmekũendeea kwosa amũika ala mekĩte nesa nthĩnĩ wa mathaũ ma Governor's Cup, kũmasukuma kũthaũka na timu ingĩ o na ila sya nza wa nthĩ ya Kenya kwondũ wa kwĩanĩsya ndoto syoo mathaũnĩ. Bobby aweta kana nthĩnĩ wa mathaũ mavĩtu kana second edition, amũika ala moosiwe oyu maendee kwĩana kĩ-mathaũ na ve wailu ala angĩ mongele kĩthito nthĩnĩ wa mathaũ aya. Amwe ma athaũki maikũlya vethĩwe na wĩananu nthĩnĩ wa mathaũ aa na kũkonĩa amũika vate kũmavathũla. Ningependa kusema ya kwamba tumekuwa na first edition na second edition, na sisi kama shirikisho tumekuwa tukileta scouts. Nakumbuka first edition pale Iyuni, Kalama, tulichukua msichana anaitwa Mary Nthambi, ambaye for the first time amekuwa mshindi wa Women Premier League na Police Bullets mara mbili mfululizo, na pia ameweza kucheza kwenye CECAFA ambayo ni ya East and Central Africa. Tuko na wachezaji wengine ambao pia wameenda trials kama kule Spain, kutoka sasa wanacheza MCF National Super League. Kuna wengine wameingia timu za Premier League. Kwa hivyo tunasema hii ni fursa njema na ni platform njema kwa vijana wetu kuendelea kuinuka. Tukihesabu hawa wachezaji ni wengi sana, hatuwezi maliza leo, na tunatumainia hii third edition tutapata wachezaji wengi ambao watajiweza kuungana na hizo vilabu vya juu, na pia waweze kutoka nje, kama vile mchezaji anaitwa Lona Faith kutoka Mlolongo aliweza kuingia kwenye Harambee Stars under 20, tumemuona juzi akicheza. Complain ziko, like, timu yangu saizi haijacheza juu kuna issue ya vitambulisho nini, na of which hii kitu tunataka kuingiza ukabila juu kuna mtu anafanya kazi huku na maybe ni Mjaluo ama ni Mkalenjin na ananyimwa hiyo nafasi. So mi naweza omba ofisi iingiliwe, iangalie mambo ya vitambulisho juu kuna timu zinataka ziende ile step iko mbele rahisi. Hapa Tala saa hii, Tala is growing. Tala imekuwa kubwa. Huwezi jua huyu ni Mkamba, huwezi jua huyu ni Mjaluo, huwezi jua hii nini. Na sisi kama mafans tumekuja hapa, tunaambiwa ati timu yetu haiwezi cheza. Ati huyu jamaa sio Mkamba, huyu sio Mkamba. Na ameishi hapo mara mingi sana. Let people play. Hata kama wewe ni Mkikuyu, wewe ni Mjaluo, cheza. As long as tuko nini hapa, hiyo ni talanta. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kũlekany'a na maũvoo asu, twosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na mũtongoi mathaũnĩ. Ndũkathi vaasa. O twendee na kũtanĩa maisha ma kĩũmũnthĩ, nĩ ũseo tũlilikanae na kũmanya umo witũ, nĩ kenda tũelewe yo ithyĩ naũ, tumĩte va, na nĩ mĩtuo yĩva yaĩ na aaũmau maitũ ala meetiwe ĩvindanĩ ya navu tene. Mũndũ mũe aumasya ũĩ, nake mũoi ekaa kũoa, oae. Ũoi ndũthelaa eka, weew'ĩlea, ũthelaa ta na ve nzyawa. Tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nako. Ũkw'a ti ũseo kũvũthĩĩsya maũndũ amwe na kwasya nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda. Kwa ngelekany'o, we nĩwĩsĩ andũ ma mbaĩ ĩmwe Kĩkamba mayaĩlĩte kũtwaana? We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa. Mbaĩ nĩyeethaa yĩsĩ kana ithyĩ twĩ aũme, na twĩ na mĩao ĩla yaitũ. Nĩnĩthwaa na ng'ondu ya Waithu, na ngethwa ng'ondu ya Mũlĩndĩtĩ, na ngethwa na ng'ondu ya Mũvu. Ĩla mũtumĩa weethwa e mũsyĩ, kĩla mũndũ w'onthe nĩwamũnengae ndaĩa. Kĩthĩo nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩsĩ, o na ethĩwa ti kũatĩĩa. Komana na Ndakĩtalĩ Mũnyao. Nĩkilya nathia kakauko, nĩkilya nathia kakauko, nĩyĩle mũtanuku yako. Kĩlungunĩ kya kĩthĩo kya Mũkamba, kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 6 mwei wa 10 twĩ Ĩkũtha Airview Guest House kwa Kavila kũng'ethanĩsya na AIC Regional lelũnĩ wa Ĩkũtha Girls. Wa kelĩ matukũ 7 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 8 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumart Supermarket. Wa kana matukũ 9 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 10 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 11 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automart Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ wa thanthatũ ũsu twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda Motha Stage ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masaku, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722109900 kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasokethya vaa nĩ Mũtongoi TV, twambĩlĩlye Mũtongoi mathaũnĩ, vala timu wa Gor Mahia ũkimie timu wa KCB mbao 1 kwa vathei, ĩthaũ ĩla ĩthaũkĩiwe kĩwanzanĩ kya Dandora Stadium.